Ini dia turun dari sini tadi kawan. Ya. Ini kondisinya. Penuh dengan jagung. Ya karena panas saya pasang di sini aja di bawah sini. Oke, dia turun dari sini tadi. Oke, jergot. Ini asli tarik akar. Ini asli tarik akar. Kita lihat jarinya yang kena. Satu jari. Oh, dua. Ya. Dunia TEKUKUR mantap. Ini sudah jam 10 pagi, jam 10 sudah. Sangat panas sekali. Kemana DBL tadi?